Буоллаҕына Болугур нэһилиэгин орто оскуолатыгар үөрэммитим. Ол онно үөрэнэ сылдьаммын 11 кылааска тахсан бараммын 2012 сыллаахха Амма улууһуттан «Газель» массыынанан айаннаан иһэммин дэриэбинэбэр Болугурга баран иһэммин таас чоҕу тиэйэр КАМАЗ массыынаны кытта аварияламмыппыт, харсыспыппыт. Айаннаан иһэммин киинэ көрө олорбутум. Маннык планшетка, наушниктаах ол иһин билет туох буолбутун, дьоннор хаһытаабыттарын, аймаммыттарын иин истибэтэҕим. Маннык уот тыкпыта. Ону буллаҕына обычно дэриэбинэҕэ киирэн истэххинэ маннык уоттар, лампалар тыгаллар. Ону ээ дьэбэт кэллибит дии санаабытым. Онтугайым баара ол КАМАЗ массыына фарата эбит уонна улаҕана өйбүн сүтэрэн кэспиппин. Онтон уже уһуктубутум манна аттыбар олорор уол эмискэччи миигиттэн өйөнөн көтөн тахсыбыта массыынаттан хараҕар таас киирбит этэ. Онтон ча маннык көрөттөөбүтүм туох буолбутун өйдөөбөтүм даҕаны. Хадара билигин аҕай киинэ көрө олороммун хайдах-хайдах буолла, туох буолла диэбит курдук. Уже көрбүтүм дьоннор бары таһырдьа тураллар этэ. Онно биир киһи көрөн аҕай турар этэ. Ону массыынабыт иин түннүгэ иин хоол мин төбөбүнэн алдьаппыппын. Ити ахсынньы ыйга этэ. Хаҥа дьыл буолуон иннинэ. Ону үчүгэй баты быраастар көрөн истэн бартын суулаан, хайаан, унтуутун уһулаан, бартын ыраастаан Амма иттилэр. Амма илдьэн эмиэ быраастар бартын үчүгэй баты көрдүлэр уонна дьэ сан-рейскэ илиэҕэ кэтэһин диэн буолла. Хайдара ханаабытыгар сан-рейспит наһаа өр курдук буолбута олох ылай хас час курдук. Биһи олох ыксаан бардыбыт, чэ долгуйан бардыбыт. Ол бириэмэҕэ өттө хирурдар наһаа үчүгэй тугу прогноһу эппэтилэр, атаҕын эҥин быһаллара буолуон диэн буолла. Онтон дьэ дьэ туохпут вертолет кэллэ. Кэлэн баран чэ вертолетынан мааҥҥа түстүбүт, онно туман бөҕө, тымныы бөҕө. Ол иһин онтон дьэ скорай кэлэн эмиэ өр баҕайаннаата, кыыспыт буоллаҕына онно били өһүн сүтэрээри гынар, ону бэйэтэ атаҕа да ыалдьар үһүрдээх, хаһан маама тиийэбитий да диэ-диэ буолар һэп. Онтон уһун баата айаннаан тиийбит дибит ырбы дваҕа, ону сразу же тоһуйан ыллылар, тоһуйан ылан баран көрдүлэр, иһиттилэр. Балаһаҕа киирэн бараммын бастаан шоковое состояние этэ һэп, онно буоллаҕына бастаан ыйыппыттар этэ, атаххын быһабыт диэн бэйэбэр эппиттэр этэ. Ону буоллаҕына били өйдөөбөппүн буоллаа дии онно. Да ыарыыта да бэт буолуо. Дьэ быһын быһын диэбиппин. Аны инник диэбитин диэннэр потом кэнники санаталлар. Операциялаабыттара. Онно бу аварияҕа түбэстим, бу атахпын өлөрдүм, улаханнык өлөрдүм диэн понятие олох суох эбит шоковое состояниеҕа били маннык аны оҕо буоллаҕым дии 16 сааспар сылдьабын. Хайда эрэ маннык буолуохтааҕын курдук өйдөөбөт иһин курдукпун иһин хайда эрэ. Быраастар көрдүлэр, хирург көрдө, травматологическое отделение главный хирурга көрдө уонна туох диир Аммалар хирурдара үчүгэй баҕайытык ыраастаабыттар эбит диэтэ. Маладьыастар диэн хайҕаата. Эмиэ хас чаастаах, биэс хас час буолла операция. Ол иннинэ ыҥыран ыланнар компьютеры көрдүллэр, кыыскыт атаҕа маннык, биһи буоллаабы манны оҥоруохпут диэн этэн биэрдилэр хэп. Онно көрдөрөллөрүгэр сүрүн тымыра, улахан тымыра тубустубут этэ. Ону ол холбуохпут, оҥоруохпут диэн диэтилэр. Ону дьэ киһи арыый санаата чэ быһыллыах буолла, быһылаатаҕа диэн дьэ үөрэн-көтөн дьэ успокоюсь буоллаҕым диэ. Хирурдар сотору-сотору кэлин көрдүкөр буолаллар бу холор бу тыҥырахтара харааран киирэн бардаҕын лаата куһаҕан эбит диэн холор быһыллар эбит диэн. Ону олох хас күн аайы кэлэн хаста даҕаны даҕаны кэлэн көрөллөр. Онно чэ үчүгэй прогноз диэн хайдах эрэ киһи эрэйэр даҕаны, онно ыйыталаһар даҕаны. Чэ үчүгэй буолсу иҥин дии диэн иһэллэр һэ. Онтон дьэ кыыспыт төһөлдөөх бу ыарыыта. Олох түүн утуйбат. Олох олорон эрэ олох маннык мөхсө олорор. Аны тоҕо тоҕо именно мин буолла, тоҕо маннык буоллаҥ диэн бэйэтин соһуйар һэ. Онтон ону биһи кыыспытын аһанабыт аҕай олох кууһабыт уонна чэ Вика эн ыарыҥ биһиэхэ кэллин дии диибит хайыыбыт. Били аһанабыт кыыспыт хайыырын били ыалдьарын. Ону буолла мама хайдах буоллаҕын тоҕо эһиэхэ барыахтааҕый кимҥэ да маннык ыарыыны баҕарбаппын ини диир. Онтон психологтана игин сылдьыбытым. Хата балыһаҕа сытаммын туох били реанимацияҕа өр баайыһыппыт буолан дьоннорун иин киллэрбэттэр дии вообще реанимация кими да киллэрбэттэр дии. Онно вообще бастаан туох-туох буолбутун тугу да билбэппин. Ону хата били ол аварияҕа айан авария күнүгэр айаннаан иһэн сүтэрбит планшеппын булан биэрбиттэрэ. Ол онтугайбар буоллаҕына маннык интернеттаах этэ. Онон хата табаарыстар арай бу ВКонтакте иһин киирдим. Табаарыстарым, одноклассниктарым игин бары барыта үчүгэй буолуо игин диэн киһи бөҕөтө суруйбут. Оказывается, ол бириэмэҕэ туох донорствоҕа игин хаан игин көрдөөбүттэр эбит, бу маннык буолла диэн, бу Петрова Виктория маннык эчэйиини ылла игин диэн кэлэн хааҥҥытын туттарын игин диэн эппиттэр эбит. Ону киһи бөҕөтө суруйбут этэ, олох барыта үчүгэй буолуо игин диэн. Дьэ онно биирдэ маннык туох эрэ маннык улахан буолла диэммин дьэ маннык өйбөр киирбитэ. Чэ дьоммун иин кытта дьэ кэпсэтэн саҕалаабытым. Кылааһым оҕолоро игин ол реанимацияҕа сыттахпына сурук суруйан ыыппыттар этэ. Били онно биһи дэриэбинэбитигэр сибээспит оннук үчүгэй буолбатах буолла дибит. Ону сурук суруйан ыыппыттар этэ. Барыта үтүөрэ оҕус, барыта үчүгэй буолуо игин диэннэр. Уопсайынан бу маннык кинилэр өттүлэриттэн поддержка им бөҕөтө бу это короче кинилэр им баар буланнар хайдара маннык чэпчэки баайытык аһардыбыппын диэхпин баҕарабын. Онно буллаҕына онтон общай палатаҕа тахсыбыппын кэнниттэн игин табаарыстарым иин Ынырык элбэх киһи кэлэр этэ. Бары биэстии, алталыы, иин олох уочаратынан, иин холбуйса-холбуйса олох график оҥорсо-оҥорсо кэлэллэр игин этэ. Осайынан били биир истиэнэҕэ маннык хытан эрэн били маннык киһи наоборотун туох дии бэйэтэ бэйэтин хасыһар ыарыыта маннык улаханнык биллэр буолар иһин. Онтон дьон кэлэн бардаҕына табаарыстарын иһин кэлэн бардахтарына, аймахтарын иһин кэллэхтэринэ билигин киһи иһин сэргэхсийэн, аралдьыйан игин осайынан хайдара маннык биле сонуннары иһин билэҥҥин иһин короче маннык били бэйэн ис санааҕын хайаан көтөҕөн иһин биэрэллэр. Ол иһин үчүгэй баайда туох атаак буллааны балыһаҕа бу киирбиппин кэнниттэн общай палаатаҕа тахсыбыппын кэнниттэн дьонум куоракка көһөн кэлбиттэрэ. Ол кэлэллэригэр хата биир дойдулаахтарым иин көмөлөһөннөр иин бу дьоммун иин уоппуска биэрэн хаччынан иин көмө оҥорбуттар этэ. Ону бу эмтэнэрбэр операцияларбар игин дьонум аттыбар бааллар этэ. Табаарыстара кэллилэр, кылааһын оҕолоро кэллилэр, аҕай студеннар кэлэллэр көрсө, инньэ гынан кыыс настроениета уже көнөн барда. Үчүгэй баҕайытык олох оронуттан туран, эҥин кастыылланан, аппарат Елизарова кэтэрпиттэрэ. Ол курдук оҕолор кэлэн настроение көтөҕөн, бэйэтэ эмиэ күүстээх санааланан дьэ хайаата. Үчүгэй буолан бэйэбит настроениены көтөҕүлүннэ. Онтон үс ый буолан баран манна Болугурбутугар таҕыстыбыт ити март ыйга. Амма улууһун Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аҕам аата Петров Афанасий Петрович диэн, ийэм Петрова Татьяна Юрьевна. Мин соҕотох оҕобун дьиэ кэргэммэр уонна ийэм учууталынан үлэлиир, начальник кылаас учуутала, социальнай педагогунан үлэлии сылдьыбыта. Онтон аҕам былаана автозаправочнай станцияҕа оператор. Мин доруобуйата хааччахтаах дьоннорго чэпчэки атлетиканы дьарыктыыбын. Маха чэпчэки атлетика 2014 сылга дьарыктаан хаҕалаабытым. Онно күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии сылдьабыт. Уже Саха эрин спортсменнара Россия, аан дойду, Европа таһымнарыгар уже үчүгэй результаттар бу бааллар диэххэ сөп. Биһиэхэ буоллаҕына бу ядро ньыытынан дьарыктанабыт, сүүрүү, ыстаныы уонна бу истибэт дьоннорго эмиэ баар, эмиэ дьарыктыыбын истибэт, харахтарынан мөлтөх көрбөт дьоннору эмиэ дьарыктыыбын. Оттон биһиэхэ була бу билигин Виктория Петрова дьарыктана сылдьар, эдэр кэскиллээх спортсмен. Мин буолла Виканы 2018 сылга көрсүбүтүм. Ол иннинэ кини Аммаҕа Лазарева Маргарита Николаевнаҕа уонна Иванова Эмма Эдуардовна хаалталарынан волейбол сидя дьарыктана сылдьыбыт. Ол олорон эрэн волейболга. Ол күрэхтэһиитигэр мин судья быһыытынан тиийбитим. Онно күрэхтэһэ дьон өйдөөн көрдөҕүм дии. Эдэр кыыс атаҕыгар хаччахтаах уонна бу ядро анньыытыгар этинэн-хаанынан хөп түбэһэрин. Онно киһи оттон улахан күстээх буолуон наада, илиитигэр, атаҕыгар, вообще этэ барыта улахан ядро анньыытыгар холобура ыйааһынынан иин арахсыбаттар. Ким улахан күстээх, ол киһи кыайар диэбит курдук. Ол иһин то Виканы разы бэлиэтии көрбүтүм уонна тиийэн ол онно Кинини дьаһайдьар тренердарга Маргарита Николаевнаҕа Эдуардана тиийэн бу кыыһы кытта миигин баһаалыста билсиһиннэриҥ диэн кэпсэппит. Туох хааччахтааҕын ыйыталаспытым, хайдаҕын, атаҕа хайдаҕын уже тиийэн онно медицинскэй кабинекка тиийэн көрбүппүт. Көрөөт да сразу өйдөөбүтүм бу кыыс чэпчэки атлетикаҕа бассар эбит. Холобура, биһиэхэ паралимпийскай чэпчэки атлетикаҕа класстарынан арахсан күрэхтэһэллэр. Оҕо эбэтэр буоллаҕына доруобуйатынан бу холобур атаҕыгар хааччахтаах киһи кини оннук же дьону кытта күрэхтэһэр. Вика кылааһа F төрдөн төттен. Ол класска хөп түбэһэр эбит холобур сразу көрбүтүм атаҕын көрөн уонна уже бэйэтин кытта кэпсэтэн учебщик атлетикаҕа дьарыктаныахха сөп эн туоҕуҥ этин хааныҥ үчүгэй бассар результат таккы диэн этэн кэпсэппитэн баран уже кини бэйэтэ сыалын туруорунан уже куоракка көһөрдүү көһөн кэлбитэ. Анараа Аммаҕа кини психологынан үлэлии сылдьыбыта уонна уже куоракка үлэтинтэн уурайан туран дьарыктанабын диэн дьарыктанаары именно көһөн кэлбитэ. Онтон онто уже араас дьарыктан барбыппыт. Ол иннинэ кини Амма Ньютун спортивнай ньуутун ядроҕа олорон эрэ ядроҕа кыттар этэ урут холобура аха оттон били туох күрэхтэһии иннинэ дьарыктаналлар диэбит дьарыктана сылдьыбыттар олорон эрэ ядроҕа кытта сылдьыбыт ону мин кинини көрөн туран эрэ эмиэ кыттан эбэбит диэн туран эрэҕэ туран эрэ дронньутугар көһөн дьарыктанан хаалаабыппыт. Онно бастакы күрэхтэһиибитин Кубок России барбыппыт. Онно тиийэн сразу Вика кыайбыта, бастаабыта. Оннуттан 2019-ка эмиэ Кубок России, чемпионат России иккиэннэрин кыайар. Онно сүүрбэ сылга эмиэ чемпионат России кыайан Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ буолбута. Вика миэхэ 12 сыллаахха одноклассницатынан Анялыын, Укркованялыын миэхэ кэлэн дьарыктаммыттара мас тардыһыытына. Вика үрдээх илиитигэр күүстээх этэ. Туга сиһигэр эмиэ дьарыга үчүгэй. Кини оскуола даатын бэйэтэ. Спортка чугас, сүүрэр да этэ, ыстанар да этэ, волейболлуур да этэ. Онтон ол 11 класска одноклассницатын кытта кэлэн миэхэ маска дьарыктана сылдьыбыта. Таһин дьарыктаммыппыт, гынан кыракый эчэйии ылбыппыт сиспитигэр. Ол кэнниттэн ото ити көрдөрө бараммын ити эчэйэн халлаа диэн гынан тохтообуппут. Ну төһө да эчэйии ылбытын иһин Вика санаата күүстээх буолан үрдээҕин билигин бэйэтин атын спортка булан дьарыктана сылдьар. Ситиһиилэрин барытын көрөбүн, кэтиибин, үөрэбин, эҕэрдэлиибин, хас биирдии ситиһиитинэн киэн туттабын. Бу маннык киһини кытта мин саҕалаабыппыттан кинини кытта бу күүстээх үлэни. Инвалид туһунан кэлбитсэ бусе. Вчера мне сказали, что родила их все равно Травма диэн, конечно, киниэхэ ыараххан ыараханнаах, ону кини бэйэтэ дьаныһан туран күүстээх санаалаах буолан мин санаабар итинник көрүҥҥэ ыарахан көрүҥҥэ маннык улахан ситиһиини ылбыта сүрдээх үчүгэй. Ити биһиэхэ холобур буолар биһиэхэ буолуо да саха норуотугар батыгар холобур буолан хаалыан сөптөөх тоҕо диэтэргин итинник ыарахан эчэйии кэнниттэн итинник Россияҕа чемпион буолбута улахан ситиһии диэн сөп. Кини үрдээх эрчимнээх, үтүө санаалаах, суобастаах уонна толорумтаҕас үлэһиттиэхпин баҕарабын. Виканы мин күрэхтэһиилэргэ көрөммүн бу үрдээх дьоҥҥо сыстаҕас, элэккэй, бэйэтэ олоҕугар ыараханы көрсүбүт буолан бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннору үрдээн өйдүүр диэммин бэлиэтии көрбүтүм. Ол иһин бу биһи тэрилтэбитигэр кэлэҕин дуо диэбиппин улгумнук ылынан үлэҕэ киирбитэ. Олоххо күчүмэҕэйдэри көрсүбүт дьоннору кытта үлэлиирбит быһыытынан Биэкэ үрдээҕин бу үлэҕэ туох сөптөөх сөптөөх специалист диэмин көрөбүн. Тоҕо диэтэр кини бу СВФУ-га социальный педагог үрдүк үөрэҕин бүтэрэн бу психолог үөрэхтээх дьоннорго сөптөөх сыһыаны булар диэн көрөбүн. Дьоннор сөбүлүүллэр, сөбүлүүллэр, кэлэллэр, сүбэлэттэрэллэр. Уонна кини доҕотторо элбэхтэр. Биһиэхэ коллективпытыгар наһаа түргэнник киирбитэ. Уонна кини табаарыс быһыытынан дьоҥҥо уопсайынан үтүөнү оҥорор бэйэтэ туох дэгиттэр хаачыстыбалаах диэбин мин сыаналыыбын. Кини наһаа үөрүнньэҥ, кыраттан даҕаны үөрэр уонна бэйэтэ туруоруммут сыалын ситиһэр бэйэтэ дьулуурдаах, тулуурдаах. Ол сыалыгар күнтэн күн аайы бардар баран иһэр уонна ол иһин ити Россияҕа буоллун күрэхтэригэр үрдээх, үрдүк ситиһиилэрдээх диэммин сыаналыыбын. Виктория Афанасьевна Петрова туһунан кэпсээтэххэ кэпсээн элбэх. Кини эдэр киһи буолан биһиги коллективпытыгар баара-суоҕа икки сыл курдук үлэлиир эрээри хайдаа бастакы күнүттэн үлэлиэҕиттэн хамбааччы кэлэн биһиги кэккэбитигэр түргэн баҕайытык киирэн барбыта. Ото бу үлэбэр мин дьарыктанарбын иһин поддержкалыыллар, сөбүлүүллэр, сэҥээрэллэр, онно көмөлөһөллөр. Бу үлэбитигэр, тэрилтэбитигэр суоппардаахпыт. Сарсыарда кэлэн ылар, үлэбэр илдьэр. Уонна буоллаҕына бу Ирина Васильевнаттан дьарыкка иһин барарбар көҥүллүүр, ол иһин буоллаҕына эбиэттэн киэһэ дьарыкпар барабын, онно бу эмиэ развозка массыынабыт илдьэн биэрэр иһин диэбит курдук. Инник кыра-кыра да көмөлөрө уопсайынан ылан көрдөххүнэ, дьиҥинэн ынырык улахан көмө буолан таххар. Кыргыттар төти Вика клаһыгар бар араас ядронан ньыллар, класстарынан бары бээлэригэр хөп түбэһэр, кыахтарынан хөп түбэһэр ядролар Вика буллаҕына 4 килилээх анньар. То, в принципе, дорогой чөчөлөр эмиэ 4 килинэн ньыллар. Сөп, ону буллаҕына Вика билигин бу ааспыт Россия чемпионатыгар спорт маастарын норматыгар 9 сантиметр тиийбэтэҕэ. Билигин уже дьарыкка ону оҥоро сылдьабыт. Ону бу билигин Россия кубогар барыахтаахпыт кэлэргэ уонна онно тиийэн толорордуу бэлэмнээччир. Бэйэтин даанна эмиэ үчүгэй, ол үчүгэй. Кини холобура билигин силовой показателлэрэ. Жим лежа ытан эрэ штанганан ньыыта 6 киленэн ньэһэдьэр. Штангалаах олоруу приседаниета 110 килени приседайдыыр уонна 110 килени становой тяга аллараттан тардыы оҥоро сылдьар. Ол холобура бу кэрэ аҥар киһиэхэ олох күүстээх результат диэххэ. Орох эр дьоннордоннук билин кыайан анньыбаттар тардыбаттар даҕаны. Күрэхтэһиилэргэ иин бардахпытына сылдьан эрэммин эмиэ били бу ааспыт сылга Сочига иин баран кэлбиппитте. Хорошо. Харазы тиийдэ тиийээт халгыныттан атын дьиктиргээбитим диэ били манык сииктээх им муора кытыыта им буолан хайдара итии душный им баайы буолан хайдара дьиэбин ханаан ылбытым биһиэнэ буоллаана ыраас салгыннаах хайдара манык атын хоҕус уопсайынан Аммабыт ыраас уута, кыраһыабай айылҕата игин баар буолан үчүгэй баайы уопсайынан киһи сынньана, күүс-уох ыла, сайын аайы олох туох буолуохтааҕын курдук олох тиийэн хөтүөлүүбүт. Сорох дьонно муораҕа айан барахтан баҕаралларбыт да. Биһиэнэ оһох бэйэбит эрэ өрүспүтүн көрбүт киһи, ыраас уутугар сөтүөлээбит киһи диэн. Оттон туох диэн хайдара били бэйэбит биһи буллаҕына тыы иин быыһыгар олоробут. Ол иһин хайдара халгын ыраас иин курдук дьиэбин иин оттон наар сылдьан ахтабын. Атын иин сирдэргэ тиийдэхпинэ иин айылҕата олох атын буолар. Онно ол да сылдьаммын иһин биир дьиэбэр тардыһабын. Ол сайынан Амма айылҕатын сөбүлүүбүн, туохтааҕар да ордоробун. Биһиэнэ буллаана били сир аһа сир аһынан баай, хайын сэтүө, от бары бары уоппускаларыгар баран, оҕолор каникулларыгар баран, иин бары дойдуларыгар төннөн кэлэллэр. Онно олох көрсүһүү, Уопсайынан сайыҥҥы бириэмэтин быдан ордоробун. Онтон буоллаҕына дьон эрэ мин иин инник күрэхтэһиилэргэ наар тэҥнээн ылабын, наар санаан ылабын. Билигин дьиэбэр баар буолбаппын ээ диэбит курдук санаалар киирэн ылаллар. Онто биһи дьарыктаммыппыт балтараа сыл буолла. Ол холобура Вика бэйэтэ айылҕаттан күстээҕин иһин кини иччэ түргэнник инник уровеньҥа кэллэ. Билигин Виканы бу Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын бэлэмниир киинигэр үлэҕэ ыллылар спортсменна. Спортсмен-инструктор диэн буолар. Уже профессиональный спортсмен курдук кини билигин условията барыта Саха сирин өттүттэн тэрилиннэ. Кини хамнастаах үлэһит курдук дьарыктанар уонна уже результакка үлэлииргэ бэлэммит. Викаҕа улахан эрэллээхпин. Аан дойдутааҕы таһымҥа таххыа диэн эрэнэн дьарыктана дьабыт. Кыра эрдэхпиттэн ииһинэн дьарыктанабын. Ийэм буоллаҕына Өлөөнтөн төрүттээх, эмиэ иистэнэр. Ол иһин Мин кыра эрдэхпиттэн иистэнэргэ үөрэппитэ. Кини бэйэтэ иистэнэр, билэ оҥорор игин. Ол иһин оттон хайдах иистэнэллэрин, кини тугу гынарын игин көрөммүн сыстыбыппын. Ол иһин оттон уоскуйарбар игин көмөлөһөр. Уопсайынан бастаан-бастаан олох кыра сылдьаммын маамам кэпсиир буолии бу кэнники киһи иистэнэн киирэн бардаҕына аттыбар оҥостон кэлэҥҥин олорунан кэбиһээччигин уонна тэҥҥэ эмиэ куукулаларбар иин таҥас иин тигэр үһүбүн. Оттон оскуолаҕа иин сылдьаммын оттон туох конкурстарга иин кыттар этим. Онтон бу кэнники бириэмэ уже оҕуруонан бу брошка, ытарҕа иин оҥорорго онтон уопсайынан брошка иин оҥорор иин тугу быдан сөбүлээн ордорон иистэнэбин, оҥорон таһаарабын. Бу харысхаллары иин оҥорор этим бастаан. Онтон буллаҕына ити туохха Аммаҕа үлэлии сылдьаммын мастер-класс ыыппыппыт. Ол онно брошка оҥорорго үһүс көлүөнэлэри үөрэппиппит этэ дуу. Амма нэһилиэгэр уопсайынан брошкаҕа мастер-класс диэн ыыппыппыт. Ол онно бастаан хайдах оҥороллорун, били техникатын иин көрөммүн үөрэммитим. Ол кэнниттэн уже бэйэм оҥорон оҥорон киирэн барбытым. Оттон уонна улаана бэйэм оҥоһуктарбын үксэ бэлэххэ иин барар. Ол сайынын кимиэхэ эрэ анаан иин диэн оҥоробун. Дьэ били подругаларым иин заказтаан оҥорторооччулар. Били инициалларын или кинилэри кытта туох эрэ сыһыаннаах иин буоллаҕына били хоббиларыгар игин сөп түбэһиннэриммин оҥорон бэлэх уунааччыбын. А так уопсайынан бу брошка иин оҥорон саҕалаабытым. Иккис сылыгар баран эрэр. Онтон бу таах иис кыра эрдэхпиттэн баар. Ото бу сорох оҥоһуктарым бааллар манна бэйэбэр. Бу брошка иин оҥоробун. Билигин били кэрэ аҥардар онно-манна таҥастарыгар игин иилинэн кэтэр брошкаларын оҥоробун. Барыта бэйэм толкуйдаан, уруһуйдаан, оҕуруоларын игин талаан диэбит курдук оҥортуубун. Бу билигин буллана уруу туруккаттан бэйэм сумка тиктиэхпин баҕарар этим. Ол ол баҕа санаабын уже бу барыта оҕуруонан буолуохтаах диэммин оҥоро сылдьабын. Оҥорон саҕалаабытым ааспыт сылтан саҕалаабытым. Да маннык хайдах оҥорорбор игин ыарахаттар игин көрсөҕүн дии били сороҕор иэйииҥ киирбэт игин буолар дии. Онно дьоммор этэбин наар. Маамабар көрдөрөбүн. Паапабыттан ыйытабын үчүгэйдик көстөр доо туох тиийбэт курдугуй игин диэн. Онон дьонум этэн биэрэллэр бу маны маннык ууран биэр или эбэтэр өҥө хайда эрэ маннык сырдаан иһэр курдук оҥоор игин диэннэр үчүгэй баайдык инник дьонум этэн биэрэллэр. Ол иһин уонна оттон материалларбытын даҕаны маамабын кытта миэхэ онтум тиийбэт игин диэн тиийэн ылан бэрсиһэн игин диэн үчүгэй баайдык иистэнэбит иккиэн. Сүбэлээн-амалаан биэрэр иин дьоннорум бааллара эмиэ үчүгэй. Так атын дьоннор иин оҥоһуктарын иин көрдөххө идея иин киирэр. Иистэнэр массыынанан үөрэнэ сылдьабын. Бу ааспыт төрөөбүт күммэр дьонум иистэнэр массыына бэлэхтээбиттэрэ. Онтон иһин кыратык иистэнэбин эрээри улахан тугу да оҥоро иликпин. Оттон туох материалы миин барыта баар буллаҕына дьиҥэр иһин туох биир-икки күнүнэн иин бүтэрэбин. Олох били дьарыгым һуох иин булаана били атын дьыалаларым иин һуох булаана олох хасыардыттан киэһээҥҥи дылы или түүн олох хойукааҥҥы дылы биир да күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Олох барытын харахпар, өйбөр үчүгэй баайдык хайдах буолуохтааҕын тутан сылдьаммын бу маннык-маннык буолар, бу оҕуруону туттар эбиппин, бу манан тигэр эбиппин диэн барытын бэлэмнээтэхпинэ дьиҥэр дөбөннүк оҥоһуллар. Онтон дьэ били просто оҥоробун диэн бараммын олоробун. Тугу эрэ тиийбэт курдук, ханнык эрэ өҥ бассыбат курдук, ону онно баран ылыахха наада иһин диэн итинник ыарахаттардаах иһин буоллаҕына туох чэ кыратык уһуон сөп. Икки-үс иһин хонук буолар. А так буллаҕына атыыга иһин диэммин маннык заказ иһин оннукка иһин холонон көрө иликпин. Эдэр буолан буола кыыспыт атаҕа үчүгэйдик түргэнник үтүөрэн биһи да үөрүбүт улахан ону таһынан биһи холон махтаныахпытын баҕарабыт Амматааҕы хирурдарбытыгар РБ-2 хирурдарыгар Онун таһынан бу маннааҕы бэйэбит фельдшерларбыт, санитаркаларбыт сүүрэн-көтөн үчүгэй баатыгар ыраастаан эмиэ ыыппыттарыгар болҕурбут дьонугар, көмөлөспүттэригэр, онун таһынан то аймахтарбытыгар аны ол хаана оскуола директорын сылдьыбыт Александр Петрович Михайловка оскуола завуһугар Ольга Валентиновна Мякишеваҕа кини кыыспытын төһө да 11 кылааска ол атаҕын өлөрбүтүн иһин бэйэтин оҕолорун кытта бииргэ бүтэрэригэр диэн үчүгэй баҕатык эгиэни туттартарбыттарыгар улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Кини үлэтэ тахсыылаах эппитим курдук биһиги ити волейболга даҕаны кыттыылара ити араас культурнай мероприятие активнайдык кыттар. Онон мин улахпына бу Виктория Афанасьевна төһө даҕаны эдэрин иһин кини кыахтаах уонна дьоҕурдаах даҕаны. Сүрүн сыалбыт диэн Паралимпиадаҕа кыттыы, Паралимпийские игры. Сөп, 2024 сылга реалист буоллахха барыта табылыннаҕына то спорт диэн спорт туох баар буолуон сөп. Вика онно кыттыан сөп 24 сылга. Бүгүҥҥү күннээххэ холобура Вика 8,1 сантиметр анньан аан дойду аан дойду рейтингэр F 4 кылаастаах чүөчэлэргэ алтыс сылдьар. Алтыс көрдөрүүнэн сылдьар билигин. Онтон олоҕугар кини бу аварияҕа түбэһэн оһоллонон баран санаатын түһэрбэккэ инникитин бу олоххо тардыһыылаах буолуохтаахпын олох хайаатар даҕаны туруохтаахпын диэн бэйэтэ бэйэтигэр күүстээх санааны ылынан уонна ол онтукатыттан самнан хаалбакка дьоннорго үтүөнү аҕалларбын уонна мин бэйэм олохпор үрдүк ситиһиилээх буолларбын диэн бэйэтэ бигэ санааны ылынан онно өссө үрдүккэ дьулуһуоҕа, өссө элбэх ситиһиилэниэҕэ диэммин мин эрэллээхпин. Күүстээх санаалаах, олоххо тардыһыылаах буолан инникке тэкэлли дии саныыбын. Оннуттан аны түгэни туһанан бэйэбит нэһиликпит дьонугар махтанабыт. Оскуолалар, тэрилтэлэр сирдээн бары көмөлөспүттэрэ, аймахтарбыт, чугас дьоннорбут, одноклассниктарбыт, кыыспыт одноклассниктара бары көмөлөспүттэрэ. Онон бары түмсүүлээх, туохтаах буолан ити туохтан биһи таххыбыппыт. Уоннаттан иннигитин кыыспыт бу күрэхтиитии ситиһиилэ барабыт бэйэтэ сүрдээх күүстээх санаалаах. Тулалыыр дьонум, окружением миэхэ былаана үчүгэй баайдык маннык өй уган, поддержкалаан туруон диэбиттэригэр хайда эрэ маннык итэҕэйэммин, олох син биир турабын диэммин дьарыктанаммын турбутум диэххэ. Көмөлөспүттэрэ уопсайынан бу ким бир киһи депрессияҕа иҥ киирдэҕинэ бу манык табаарыстарым да кэлэннэр били ис санааҕын арыйаҥҥын, кэпсэтэҥҥин, хайдары барытын инник үчүгэй баайдык, чэпчэки баайдык аһардан кэспиппин дии саныыбын. Бу билин кэнники ылан көрдөххө, били бэйэм психологынан үлэлии сылдьыбыт буолан инник ситуациялар иһин өссө да бааллар. Хорохтор буллаана били атын эмиэ буолуон сөп этэ буоллаҕа да. Барыта куһаҕан, барыта табыллыбат диэн баран эмиэ ыттан сатан хаалбыт эмиэ буолуон эбитэ буолуо буо. Но аттыбар эти үчүгэй баай дьоннор баар буоланнар күүс санаа эбэннэр турбуппун диибин билигин уже уверена.